Абон цард афтӕ у, ӕмӕ куыннӕ пайда кӕной ног технологитӕй, царды ногдзинӕдтимӕ ӕмдзу куыннӕ кӕной, уӕд бирӕбӕрцӕй куыст размӕ нӕ цӕуы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр-хъомыладон архайды ӕнӕкъуылымпы куыстӕн ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы ахуыргӕнӕндоны разамынды ӕрдыгӕй. Бӕстон цӕстдард цӕуы административон ӕмӕ хӕдзарадон хайады куыстмӕ дӕр. Дзырдӕн, ӕрӕджы ХИПУ-йы административон ӕмӕ хӕдзарадон хайады кусджытӕй ӕртӕ ӕвдысты курсыты горӕт Калугайы. Уыдон ам бӕстонӕй ахуыр кодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтмӕ куыд зилын хъӕуы, цӕмӕй университеты административон бӕстыхайы уӕвӕг лифт ӕнӕкъуылымпыйӕ куса. В основном норвыстущемӕй сахурам электромонтажник куыстытӕ, лифтытӕ, OTC минотӕ. Ныччыдыстӕм Чабӕх электротӕджуди, мӕнӕ цепи безопасности щедыстӕм. Монтаж. Монтаж. Имеется в виду шахтай дуӕрттӕ, кабинай дуӕрттӕ, уым датчиктӕ ис, концевойтӕ, ну, ӕвсидтӕ щедыстӕм кӕрӕй-кӕрон. Мӕ зын у уый саразӕн. Уый сӕм куы нӕ зонай, уӕд, конечно. Остей бовналандӕр кӕмдӕрты уым бирӕ сты, уым чи серескалта, микрикта, бирӕ точкитӕ ис. Но в основном уж это, что делать, ну, бохизӕн таджизен вӕййы, кӕмдӕр прозвонка дӕр кӕм цы арӕхсгӕнӕ кӕн, сабон сарӕзта лифтмӕ идыхсӕн, къулыхсӕн тынг, стӕй гыццыли. Ну, къухтӕджызен тайботысты. Ну, в основном больше всего машинное отделение спрозвонить кодтаем, афтӕ это дӕр кӕм кабинӕйы сӕрмӕ, кӕм шахтамӕ бахызтӕ. Уым тилтӕ сӕ прозвонка кӕнынц, афтӕ в основном хӕ базонын сӕ тыххӕй причина сӕмӕн ахицӕн сӕ нӕ кусы, сӕ нӕ кӕны, дуӕрттӕ кӕнӕ сӕмӕ ныффидар. В основном именно дӕр лифтыты ис ӕвсидты безопасности. Я озгуӕрдыги бойда. Викон ӕзунӕвӕд ничи зонች. Цахӕм рухс ахуыссыди лифты лӕуди ӕмидӕг адӕймаги? Валия машине отделение схизес, мӕни специальный тормоз гунд. Аул Рулевой чисме, Я вручную, Вручную рохтоймаст яварини дорбокуттой, даварник дайдагалемя дорбокуттой, шойда дор, тогмасти шохтой дор мерос. Ну, жинодай, бирӕ шидӕртӕ базыдтон, во-первых, мохӕцӕн сӕ бокаститӕ мӕ зонгӕ дӕр ничи кодта. Мӕ иринто любой момент систом схема сӕвӕрдтон ӕй, мӕ федтон кӕрӕй-кӕронмӕ, куыд ӕмбӕлы. Домитаджы нӕ бон у бавӕрд. Сӕхи цифротӕ цӕмис. Ну, схема куыд у электронный? Ну, исен специальный аппарат, мӕ уырдыгӕй водит кӕнӕ сӕм домитетӕ. Сервис тур. Считайте, сбиваться куда лифта не химида или ошибка ройта в лисе. Да еще сервис тур, настройка куда достама. Достама уж параметр того решила. Уже ройта курс функционирует кӕнӕ. Еще также что кӕмдӕр дуар просто сызмӕлили, штарохам иллюстрация. Уыдон уже автомобиль механический тест, что садахта гума. Кӕсыцӕ, Датчик датчик регесподын бойдойдун гумен сарфой, кенdet новын бойдойдма. Канад вайе бератаджи кӕмдӕр регеспод имен орбокуттов тетвотер бератаджи. Ну, тынг разными разные причины тадисма. Практика это джудис и юлаку. Практика ви наладчик чи наладчик вин сайт кут. Тонен практика лифте иткут шахта мана бохизин кенен кенен кут бохистам звон беммеддеги дошкоштистам кемджешела удун юлдар финин кенен кенен кут кут. Нуолнен фитчогройдитуй самокейтелнен вдестуй чиджешей кемблауе кудысты шесты прямо машине отделение байдыдта я ошибку МПЦ порон ундунан одухо зарондиттаст лифтитасенстваля сндунан юсти юлдар рикотаст хойнен чарахан пластиго рикотан мадуна стефест Меджич ошибка и 48 ошибка 35 38 кашиттаст удун датчикта висавги прозвонивот кана мажи ма шохтой мидагжи юлдар зене каши датчик чи накузимеч каши я дигол байдыдтасти дыккаг бон та Основной сервис чогун просто жу. Оршедати толно. Например, йӕхӕдӕг тросшу Уый дӕр уымӕн йӕ къонот у официально ӕндӕр хуызы. Цепь дӕр ма къонот дӕр. Цепь безопасности шаве тогр хабарташест тилта. Тилка жай гурин цепь безопасности. Рахести машине отделение, машине отделение ма бахести субширай. Масти урды яшеди автомат джиз трансформатор, трансформатор яшедести улдар микросхема там бма шахтона жиш шавдун. Хай гурин цепь безопасности хау шауши. На канатта тосты уже кабина шолосы. Тейц хаула противовес шаула хаудуни улдар. Соми кецалай бойдут мана именно дӕр уже электр. Стыр бузныг зӕгъӕм мӕнӕ хом нӕ Хуссар Ирыстонӕй Поджохол Хенорвстуй хордӕги, стыр бузныг сын Вадим Бутазовичӕн, Эдик Васильевичӕн, стыр бузныг кӕй ныл батыхстысты, нӕ кӕй загътой, ома нӕ нӕ Хуссар Ирыстоны нӕй ахӕм специалисттӕ. Сын стыр бузныг зӕгъӕм, кӕй норвстуймӕ нӕ зонындзинӕдтӕ кӕй хорз кодтон, нӕ сӕ кӕй ам дӕр нӕ Ирыстоны кӕй пайда кӕныстӕм, сын стыр бузныг.